Хьан дог цӀена дац, цӀена далахьара хьуна иштта хетар дацара. Хета дезаш дацара. И дика хила луур дара хьуна. Вай АллахӀа пайхамар шу дан бахкина, ليخرج الناس من الظلمات إلى النور. Боданашкара нуьре биг бахкийтина ма бу пайхамарш. Боданаш боху ду хьуна, ظلمات الشرك والكفر والمعاصي аьлла цо. Ширкан, куфран, Ӏесалла, шадерг боьха ду-кх, иман мел доцург боьха ду-кх. Цу чуьра хьала а баьхна, ялсамани чу биг бахкийтина ма бу пайхамарш. Ӏилма Ӏамийна болу наха уьш муха хила безаш бу? Пайхамарш, верасанаш ма бу уьш. العلماء ورثة الأنبياء. Ӏелам наха пайхамарш верасанаш ма бу. الأنبياء لم يورثوا درهما ولا دينار. Дирхьамаш, динарш бу ма ца дитина цара бах пайхамарш. وإنما ورثوا العلم, Ӏилма ду цара бу дитина бах. ТӀаккха цундела Ӏилма Ӏамош ду бохуш ду, вай иштта хила дезаш ду. Нахана дика хила деза хьуна. Иза декъала хила дезаш ду. Наха оцу боданашкара, оцу жахӀлан боданашкара нуьре, яъни Ӏилман нуьре диг дезаш ду вай. Оцу чуьра дин чуьра араваккха кхаьчча хила дезаш дац вай. ХӀинца тахана гӀаддаьлла хӀун ду? Стага и дин чу, дин чуьра араваккха кхаьчча, и дика стаг вац, и дика стаг вац аьлла. ХӀуъа дин цунна сакхт ла кхаьчча. ولا تجسسوا, валлахӀи, АллахӀан амар дац, додар бен кхин хӀума дац. АллахӀа ولا تجسسوا аьлла, ма леха и гӀалат аьлла, боху, АллахӀан амра духуш ду вай. АллахӀан амра духийна волу стага декъала хир ву аьлла хетий вай? Хир ма вац. ХӀун декъала хир ву? АллахӀа хьоьга ма леха бохучуьнга хьо гӀалат лоьхуш ву. АллахӀан амра духийна стаг ву хьо, АллахӀца мостагӀа лаьцна стаг ву хьо аьлла.